Вормон парадлы дасяськонъёс кутскизы Ижкарын. 400 пала пиналъёс арнялы кык пол стройын ветлыны, асьсэды возьыны быгатэмзэс юнматозы. Репетициос ожгар комиссариатлэн плацаз мынозы. Та пиналъёс Ижкар гарнизонысь кадетъёс но юнармеецъёс. Туннэ нырысетӥез огазеяса ортчытэм репетици. Талэсь азьло нылъёс но пиос толбыт дышетсконниосазы, спортзалъёсын ветлонзэс волятӥзы. Репетициос мынӥзы егит лётчикъёслэн школаязы но. Отысь кык расчёт мында егитъёс люкаськизы. Парадэ пыриськыны нырысьсэ малпало. Туннэзэ но мукет нуналъёсы туж пыр-поч учкозы, кызьы нылпиос ветло, кызьы соос асьсэос возё, кыӵе соослэн вылтуссы, кин алама ветлэ, кин алама ассэ возьматэ, сое быгатозы куштыны но парадный расчётысь. Так что та туж важный, туж зол ужрад. Зэм но, таиз парад огшоры ӧвӧл. Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмон — дано лыдпус. Вожвылъяськон, быръён туж зол луоз. В этом году будет сильнейший конкурс. И этот конкурс, он состоится не только там буквально вот перед генеральной репетицией или тем более на генеральной репетиции, а в конце марта мы проведём, в начале апреля, в середине апреля проведём. Но у нас будет конкурс, то есть туда пойдут только достойные. Марш! Туннэ нуналлы 43 расчётъёс парадэ пыриськыны мылкыдзэс веразы. Со 2200 пала адямиос. Пӧлазы 29 нылпи расчётъёс, 10 кужым структураос, ньыль ветеран расчётъёс. Та мында одӥг аре но ӧй вал на. Озьы ик туэ нырысьсэ Ижкар парадэ пыриськемъёслы Быдӟым Атыкай ожын Вормонлы сӥзем гадьпусъёс бырттылозы. Элькун ожгар комиссариатын солы эскиз малпазы ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».